Tanta cháchara me aburre. Y Sherado. Por ahora. Andúfala. Bah, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Aset Abalana. Por mi pueblo. Andúfala. ¿Ves algo? Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Y Sherado. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Por ahora. Bah, juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Por Cuentanas. Bah, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Andúfala. Por ahora. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Andúfala. Los incineraré. Aset Abalana. Andúfala. Por Cuentanas. Por mi pueblo. Se quemarán. Por ahora. Andúfala. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Los incineraré. Bah, juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Por Cuentanas. Andúfala. Bah, juegos de niños. Por ahora. Aset Abalana. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Los incineraré. Y Sherado. Bah, juegos de niños. Por Cuentanas. Andúfala. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Andúfala. Bah, juegos de niños. Andúfala. Bah, juegos de niños. ¿Qué es eso? Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara me aburre. Por mi pueblo. Andúfala. Los incineraré. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Se quemarán. Andúfala. Aset Abalana. First blood. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Por Cuentanas. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Los incineraré. Bah, juegos de niños. Por la sangre de la nobleza. ¿Ves algo? Andúfala. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Aset Abalana. Y Sherado. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Bah, juegos de niños.
Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Avalana. Por mi pueblo. Por Vueltanas. Los incineraré. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Por Vueltanas. Andúfala. Los incineraré. Por Vueltanas. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset Avalana. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset Avalana. Se quemarán. Por ahora. Los incineraré. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Avalana. Va. Juegos de niños. Por Vueltanas. Los incineraré. Por Vueltanas. ¿Ves algo? Se quemarán. Los incineraré. El mal se acerca. Por mi pueblo. Andúfala. Por Vueltanas. Aset Avalana. Andúfala. ¿Ves algo? Los incineraré. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Se quemarán. Andúfala. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Aset Avalana. Por mi pueblo. Por Vueltanas. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Se quemarán. Andúfala. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Aset Avalana. Andúfala. Por Vueltanas. Se quemarán. Y Sherado. Por Vueltanas. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Tanta cháchara me aburre. ¿Sí, milord? El mal se acerca. Aset Avalana. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Avalana. Estoy aquí, mortal. Por ahora. Por mi pueblo. Los incineraré. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Y Sherado. Por ahora. Se quemarán. Aset Avalana. Vueltanas. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Se quemarán. Andúfala. Por mi pueblo. ¿Ves algo? El pueblo de nuestro hermano. Y Sherado. Los incineraré. El mal se acerca. Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara me aburre. Aset Avalana. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. El mal se acerca. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Estoy aquí, mortal. El mal se acerca. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Por mi pueblo. Por Vueltanas. Se quemarán. Andúfala. Va. Juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Los incineraré.
Andúfala. El pueblo de nuestro Tanta hermano cháchara está me siendo aburre. atacado. Va, juegos de niños. Andúfala. Aset Avalana. Por ahora, besa. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Andúfala. Va, juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Y Sherado. El mal se acerca. Por ahora. Por Vueltanas. Se quemarán. Los incineraré. Andúfala. ¿Ves algo? El mal se acerca. ¿Ves algo? Por ahora. Atacando nuestras fuerzas. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Va. Juegos de niños. Y Sherado. Andúfala. Aset Avalana. Por Vueltanas. Se quemará. Va. Juegos de niños. Por Vueltanas. Se quemarán. ¿Ves? Por la sangre de la gente. Por mi pueblo. Los incineraré. Va. Juegos de niños. El pueblo Se de nuestro quemarán. hermano está siendo atacado. Por mi pueblo. Por Vueltanas. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Y Sherado. Tanta cháchara me aburre. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos por ahora. Andúfala. Aset. Juegos de niños. Por mi pueblo. Juegos de niños. Los incineraré. Por mi pueblo. Por la El sangre de la pueblo de nobleza. nuestro hermano está siendo atacado. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Avalana. Por mi pueblo. Por Vueltanas. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Los incineraré. Se quemarán. Los incineraré. Estoy aquí. Tanta cháchara me aburre. Por Vueltanas. Los incineraré. Se quemarán. ¿Qué te preocupa? El mal se acerca. Por ahora. Va. Juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Y Sherado. Por ahora. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Por ahora. Los incineraré. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. El Tanta pueblo de cháchara nuestro me hermano está aburre. siendo atacado. Por ahora. Andúfala. El mal se acerca. Y Sherado. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Aset Avalana. Se quemará. El pueblo de nuestro Andúfala. hermano está siendo atacado. Los incineraré. Aset Avalana. Andúfala. Estoy aquí, mortal. Va. Juegos de niños. Por ahora. Y Sherado. Estoy aquí, mortal. Aset Avalana. Por mi pueblo. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Avalana. Y Sherado. ¿Ves algo? Por Vueltanas. Estoy
mortal. Y Sherado se quemarán. Por vueltanas los incineraré. ¿Ves? Estoy aquí, mortal. hermano está siendo atacado. Va, juegos de niños. Aset Avalana. Por ahora, Aset Avalana. Va, juegos de niños. Aset Avalana. El pueblo de nuestro Me hermano inclino está siendo ante tu arrasado, voluntad. atacando nuestras fuerzas. Andúfala. Por mi pueblo. ¿Ves algo? Va, juegos de niños. Aset Avalana. Por mi pueblo. Se quemarán. Tanta cháchara me aburre. El mal se acerca. Andúfala. Por vueltanas. Se quemarán. Estoy aquí, mortal. Aset Avalana. Andúfala. Aset Avalana. Va, juegos de niños. Por ahora, tanta cháchara me aburre. Andúfala. El mal. Por mi pueblo. ¿Ves algo? Aset Avalana. Por ahora, los incineraré. Andúfala. Por ahora, Andúfala. Por ahora, Aset Avalana. Andúfala. Aset Avalana. Por ahora, Andúfala. El mal se acerca. Por ahora, Andúfala. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. ¿Ves? Aset Avalana. Andúfala. Aset Avalana. Por ahora. Andúfala. El pueblo de nuestro Por hermano mi está pueblo. siendo atacado. Por Cueltalas. Va, juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Los incineraré. Por ahora, Aset Avalana. Andúfala. Por ahora, ve. Me alegro de verte. Y Sherado. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Avalana. Va, juegos de niños. ¿Ves algo? Andúfala. Estoy aquí, mortal. Va, juegos de niños. Aset Avalana. El mal se acerca. ¿Ves algo? Están atacando nuestras Y fuerzas. Sherado. Por mi pueblo. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Va, juegos de niños. Se quema. Por ahora. Aset Avalana. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Avalana. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Aset Avalana. Por ahora. Aset Avalana. Andúfala. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Avalana. Por ahora. Andúfala. Aset Están atacando Avalana. nuestras ¿Dónde fuerzas. se derramará mi sangre? Estoy aquí, mortal. El mal se acerca. Andúfala. Aset Avalana. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Avalana. Por ahora. Aset Avalana. Están atacando ¿Ves? nuestras fuerzas. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Va, juegos de niños. Aset Avalana. Va, juegos de niños. Andúfala.
Estoy aquí, mortal. Aset Avalan. Andúfala. ¿Veis? Bah, juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Aset Avalan. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Aset Avalan. Por mi pueblo. Aset Avalan. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Por ahora. Bah, juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Aset Avalan. Por vueltadas. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Aset Avalan. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Avalan. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Andúfala. Estoy aquí, mortal. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Va, juegos de niños. Andúfala. Se quemarán. Por ahora. Y Sherado. Aset Avalan. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Va, juegos de niños. Aset Avalan. Por ahora. Aset Avalan. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Va, juegos de niños. Aset Avalan. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Los incineraré. Por ahora. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Avalan. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Va, juegos de niños. ¿Ves algo? Aset Avalan. Va, juegos de niños. Por ahora. Por cueltadas. Aset Avalan. Por mi pueblo. Por ahora. Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara me aburre. Están atacando Aset Me nuestras Avalan. inclino ante tu voluntad. El mal se acerca. Por ahora. Juegos de niños. Tanta cháchara. Aset Avalan. Va, juegos de niños. Andúfala. Va, juegos de niños. Aset Avalan. Por ahora. Va, juegos de niños. Aset Avalan. Por ahora. Andúfala. Va, juegos de niños. El mal se acerca. Por mi pueblo. Aset Avalan. Y Sherado. Va, juegos de niños. ¿Ves algo? Aset Avalan. Va, juegos de niños. Por ahora. Aset Avalan.
El mal se acerca. Estoy aquí, mortal. Por ahora. ¿Ves algo? Aset Avalanna. Los incineraré. Va. Juegos de niños. Por ahora. Aset Avalanna. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Avalanna. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Avalanna. Se quemarán. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Aset Avalanna. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Aset Avalanna. Andúfala. Aset Avalanna. Deseos de venganza. Juegos de niños. El mal se acerca. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Avalanna. Va. Juegos de niños. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Por mi pueblo. Y Sheradon. Andúfala. Por Vueltalas. ¿Ves algo? Por mi pueblo. Aset Avalanna. Andúfala. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Aset Avalanna. Andúfala. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Aset Avalanna. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset Avalanna. Andúfala. El mal se acerca. Estoy aquí, mortal. Por ahora. Aset Avalanna. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. ¿Ves algo? Va. Juegos de niños. Aset Avalanna. Andúfala. Aset Avalanna. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Por mi pueblo. ¿Ves algo? Por ahora. Aset Avalanna. El mal se acerca. Andúfala. Por mi pueblo. Se quemarán. Aset Avalanna. Va. Juegos de niños. Aset Avalanna. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Avalanna. Por ahora. La sangre de la novela. Aset Avalanna. Tanta cháchara me aburre.
Andúfala. Bah, juegos de niños. Andúfala. Aset Abalana. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Abalana. El pueblo de nuestro hermano está siendo atacado. El pueblo de nuestro hermano está siendo atacado. Ardo en deseos de venganza. El mal se acerca. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por mi pueblo. Y Sherador. Andúfala. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Estoy aquí, mortal. El mal se acerca. Están atacando a nuestras fuerzas. Por mi pueblo. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Va, juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Estoy aquí, mortal. Aset Abalana. ¿En qué puedo serviros? Y Sherado. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Por mi pueblo. Y Sherado. Andúfala. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Están atacando a nuestras fuerzas. ¿Quién tú querer matar yo? El pueblo de nuestro hermano está siendo Ardo en deseos de venganza. el pueblo de Tanta nuestro hermano cháchara está me siendo aburre. atacado. Estoy aquí, mortal. Va, juegos de niños. Andúfala. Y Sherado. Va, juegos de niños. Aset Abalana. Andúfala. Va, juegos de niños. Por ahora. El mal se acerca. Por mi pueblo.
Aset está Abalana. siendo atacado. ¿Ves algo? Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Aset Abalana. ¿Ves algo? Andúfala. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Nuestro hermano está siendo atacado. ¿Ves algo? Andúfala. El mal se acerca. Por ahora. ¿Ves algo? Va. Juegos de niños. Por ahora. Va. Juegos de niños. El pueblo de nuestro hermano está Andúfala. siendo atacado. El mal se acerca. Por ahora. ¿Ves algo? Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Y Sherado. Tanta cháchara me aburre. Por Cueltalas. El mal se acerca. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Están Y atacando Sherado. nuestras fuerzas. El pueblo de nuestro hermano Andúfala. está siendo atacado. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por ahora. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Y Sherado. El mal se acerca. Y Sherado. El mal se acerca. Estoy aquí, mortal. Por ahora. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Por mi pueblo. Estoy aquí, mortal. Andúfala. Y Sherado. El pueblo de nuestro Los hermano está incineraré. siendo atacado. Va. Juegos de niños. Atacando nuestras fuerzas. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Andúfala. Y Sherado. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Se quemará. Andúfala. Va. Juegos de niños. Andúfala. Están Por ahora. atacando nuestras fuerzas. Va. Juegos de niños. ¿Ves algo? ¿Quién eres? Tanta cháchara me aburre. Por mi pueblo. Por ahora. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. ¿Ves algo? Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. El mal se acerca. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Están atacando nuestras Aset fuerzas. Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Abalana. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo.
Por ahora, los incineraré. Andúfala. Aset Abalana. ¿Hay alguien herido? Estoy aquí, mortal. Va, juegos de niños. ¿Veis algo? Andúfala. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. El mal se acerca. Aset Abalana. Por ahora, Andúfala. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Estoy aquí, mortal. Va, juegos de niños. Andúfala. ¿Veis? Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Va, juegos de niños. El pueblo de Aset nuestro hermano Abalana. está siendo atacado. Por ahora. Va, juegos de niños. Por ahora. Va, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Va, juegos de niños. Aset Abalana. Va, juegos de niños. Por ahora. Va, juegos de niños. Andúfala. El mal se acerca. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Va, juegos de niños. Atacando a nuestras Andúfala. fuerzas. Por mi pueblo. Y Sherador. Por ahora. Aset Abalana. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. ¿Veis? Por mi pueblo. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. El mal se acerca. Aset Abalana. Sí, amigo mío. Estoy aquí, mortal. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Andúfala. Por ahora. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Atacando a nuestras fuerzas. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Abalana. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. ¿Ves algo? El mal se acerca. ¿Qué deseáis? ¿Ves algo? Aset Abalana. Por ahora. Andúfala. Están atacando a nuestras Y fuerzas. Sherador. ¿Ves algo? Solo deseo servir. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Por la sangre de la nobleza. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Andúfala. Juegos de niños. Andúfala. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va, juegos de niños. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Andúfala. Va,
Juegos de Nuestro hermano niños. está siendo atacado. Por mi pueblo. El mal se acerca. Por ahora. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Por mi pueblo. Y Sherado. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Va. Juegos de niños. ¿Veis? Por ahora. Aset Abalana. Mi vida por Nerzul. Estoy aquí, mortal. Por ahora. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Por Vueltanas. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Y Sherado. Por mi pueblo. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. ¿Ves algo? Por mi pueblo. El Estoy pueblo de aquí, nuestro hermano mortal. está siendo atacado. Por ahora. Aset Abalana. Andúfala. Y Sherado. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Están Por atacando ahora. nuestras Va. fuerzas. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Estoy aquí, mortal. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Andúfala. El mal. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Va. Juegos de niños. Los incineraré. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Andúfala. Por ahora. Se quemarán. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Abalana. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Y Sherado. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de Están niños. atacando a nuestras Estoy fuerzas. aquí, mortal. Andúfala. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Va. Juegos de niños. Los incineraré. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Se quemarán. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Por mi pueblo. El mal se acerca. Andúfala. Estoy aquí, mortal. Aset Abalana. Están atacando a nuestras fuerzas. Por ahora. Aset
Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Los incineraré. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Buenas noches. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por Cuentanas. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Se quemará. Por ahora. Aset Abalana. ¿Ves algo? Estoy aquí, mortal. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. ¿Ves algo? Aset Abalana. Estoy aquí, mortal. Andúfala. Y Sherado. ¿Ves algo? Por mi pueblo. El mal se acerca. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Andúfala. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Andúfala. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Están Hola. atacando a ¿Qué nuestras querer tú fuerzas. hacer yo? ¿Ves algo? Va. Juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. ¿Qué ordenáis, señor? El mal se acerca. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por ahora. Va. Juegos de Atacando a niños. nuestras fuerzas. Por el pueblo. Nuestro hermano está siendo Andúfala. atacado. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Tanta cháchara me aburre. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Pueblo de nuestro hermano Andúfala. está siendo atacado. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Los incineraré. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. ¿Ves algo? Nuestro hermano está siendo atacado. Estoy aquí, mortal. Y Sherado. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Va. Juegos de niños.
Por ahora. atacando Por nuestras mi fuerzas. pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Abalana. Ves. Por Cuentanas. Andúfala. Aset Abalana. Por mi pueblo. Y Sherado. Va. Juegos de niños. Atacando nuestras fuerzas. Por ahora. Hermano está siendo atacado. Estoy aquí, mortal. Y Sherado. Ves. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Estoy aquí, mortal. Y Sherado. Por ahora. Ves. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Estoy aquí, mortal. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Va. Juegos